Dyma'r milwyr yn dod â Iesu i Golgotha, sy'n golygu lle'r benglog. Dyma nhw'n cynnig gwin wedi gymysgu â chyffur lladd poen iddo, ond gwrthododd i gymryd. Ar ôl ei hoelio ar y groes, dyma nhw'n gamblo i weld pwy fydde'n cael ei ddillad. Naw o'r gloch y bore oedd hi pan wnaethon nhw ei groeshoelio. Roedd arwydd ar y groes yn dweud beth oedd y cyhuddiad yn ei erbyn. Y geiriau ar yr arwydd oedd, Brenin yr Iddewon. Cafodd dau leidr eu croeshoelio yr un pryd â Iesu, un bob ochr iddo. Roedd y bobl oedd yn pasio heibio yn gwneud sbort am ei ben ac yn gweiddi pethau cas ato. Ha! Ti ddwedodd dy fod ti'n mynd i ddinistrio'r deml a'i hadeiladu eto o fewn tri dwrnod. Achub dy hun oddi ar y groes yna. Roedd y prif offeiriaid ac arbenigwyr y gyfraith hefyd yn cael sbort ymhlith ei gilydd. Roedd e'n achub eraill, ond dyw e ddim yn gallu achub ei hun. Os mai ef yw'r Meseia, Brenin Israel, beth am i ni ei weld yn dod lawr oddi ar y groes? Nawn ni gredu wedyn. Roedd y lladron hefyd yn dweud pethau cas wrth Iesu.